Pathen thu chomcha 30 minutes iga man u tan, minute 15 ham Pathen thua kitilkhouna iga nei diuvin agel utin, Pathen le houbung mipite anga ikhutsuina nei thei ho hi Pathen lungset jal a ama hinkhoa dinga decision la thei cheh ahi. Hichun hil ding, thungoh ding hi um behseh in kagel pon. Pathen in ihinkhouva thupi pen eidalhah peh u le ilungmonna diu, eikaihoi diuva, nitin phat tina eiumpi jing uva Lhagao Theng chu isung uva achen a, hiche chu ihinkhouva um le ihinkho hichun eipui diu hin. Hijongle houbung mite kin thupi tah kin theng khat a kikhom hinau, tuni nikhoa kicheng teni tilkhou nomnauvin Pathen thu chomcha gelkhom ute. Matthew bung 19 chang hung kilheng hi chang 6 ahin. Hijongle chang 3 a pat a chang 6 chan hi kahin sim ding ahije. Pathen thu ngai ute. Pharisee mi phabep ahungun apatetnan thu khat adong. Ilou thema min ji ada jeng ding hi dan ngai hinam, atiuve. Jesun adonbut in, hiche thua hi semtil a pat asempan, pasal le numei a asemsa ahi kiti Pathen lekhabua nasim kha lou u ham? Chule hijeh a hi min anu le apa dalha a aji toh kigom ding ahin, amani tikhat kilhon ding ahi kiti ahi. Hichea hi amani pum ni hitalouva, pum khat kilhon ding ahi. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen. Pathen gopsa, Pathen janggop ti thu tunia hi chomcha iga gelkhom diu hintin. Pakai Jesu hiche lai muna kiningchang louva akipalsah nom u hihen lang, ama suhmona ding hijongle, hichea thudoh anei u hi nupa kikah a hi, amaho dinmun dinga hi, Pharisee ho dinga jong hi doh dia nom tah a question khat adoh u hi. Ajeh chu, hiche nupa hinkho kikah a hi, koimacha vannoi leiset a dan jouse hi kigom khom jongle nupa hinkho kikah a dinga hi, akitoh chet, amehgom thei chet dan ahoi pen le ahi pen hi um thei lou hi. Judate lah hin jong kinelna tampi ana um in. Adeh a hiche lai a Pharisee hon adoh, ilou thema ti. Deuteronomy bung 24 chang 1 na chu sim leu. Pasal in adeimo jeh a atit, hiche chu alahson uva, Pharisee ho hin adoh. Ilou thema min aji ada ding hi thil hithei ham ti. Hiche Pathen janggop kiseidoh diuva chu neocha a background kaga sei. Hiche thu a hin, hiche ilou thema kitipa hi, ahiloule deimona jeh a kitipa hi, English Bible NIV chun something indecent atin, tengle NRSV chun something objectionable atin. Deimona thei. Hiche hi ale dan le agel dan hi Pharisee ho lah jenga kibang lou ahi. Judate lah jenga. Hichun interpretation hi tampi ahung um in, Hebrew pao a chun ervat davar akiti. Hiche hi akhang akhang ahung chen ahin, BC khang hung kichai ding le AD khang hung kipat kikon lah a hi, school of thought, scholar, rabbi ni minthang tah Hillel le Shammai hung doh ahi. Amani hin hiche hi interpret abol lhon dan hi achom chom ahi. Shammai hin, Rabbi Shammai, scholar Shammai hin, ama hi a strict jep in. Hichea kisei hi numei hi ajon jeh, ajon jeh tilouvin kitina a chu ama hi ding ahi. Hia chu ajona lama hi, bung 19 na jong hin mu hitin. Ajon jeh tilouvin kiti chu hung doh ahi. Hiche hi Shammai, scholar Shammai kiti pa a kona. Ama nungjui jong tampi um e. Ahile Hillel hin ipi asei em tile, pasal in numei chu ipi reason hijongle ada thei ahi. Apu hon akah jeh ham, ami hon akah seh seh jeh ham, aji chu ada thei ahi ati chu. Hiche teni hi ngai, hiche teni ngaidan hi Juda te lah a um ahi. Hia chu a conclusion ding pen chu, ahi pen chu, khat chu um tei ding hi chu. Pharisee ho jong chu dan chu thei tah hijongleu, hiche chu ahon Jesu chu adoh u chu. Ahile Jesun hichea adonbutna hin, ahithei poi ti jongle langkhat hon apom lou diu. Ahipoi, ahije ti jongle langkhat hon apom lou diu chu. Hichun hiche teni a base louvin, Jesu Christa hin hichea hin semtil a Pathen tohgon in adon. Thu aledon, thudoh adon a uvin Jesu Christan thudoh aledoh a chu. Semtil a iti kisun ham, Pathen in iti agon ham, nasimdoh kha uvem, iti kisei ham ti chu Pakai Jesu Christa adohna ahi. Hichea hin Pathen janggot, Pathen gotsa akiseina hin, amasang hin thucheng khoh tah ani, thupi tah mu chu, imu chu ipi ham tin, akhatna a, kikhat hi lhon ding. Anina chu, ni chu ni hitalouva, khat hita ding, pumkhat hita ding ahi. Ahilouleh, pumkhat hi lhon ding ahi, ati. Adam nahgu a kona kisemdoh hiche numeinu, ipi jeh a kisem ham ti chu amasapen in gasei leu, ihet cheh u, aki-angtopi ding, aki-angkoipi ding, ama toh himkhom ding, pangkhom ding. Hichun, hiche lai hi, tulai leiset idinmun uva dinga hin gel thupi tah dingin kagel in. Ajeh chu, phat masanga chun film ho ham, ahilou ahile, mi ho umchan ivet u hi. Western ho umchan ive uve. Ahilou ahile, igamsung uva kol le vai ho kikhosah dan jong themkhat ive uve. Tua hi khantouna ihin phah nauva hi, themna chihna jong ihin phah nauva, hinkho kikhelna nasatah a hung um nunga hi, nupa hi tahsatah a chengkhom hingkhom ding hi, tu new generation a hi alhom a hung lhom ding ahitai. Hiche chu Western ho, Sapgam ho, mi hon akum akum a hin bol ahitai. Hiche hi eiho ilhung hi chu tua. Hichun, marriage demands togetherness. That was God's intention when He created Eve for Adam. Aumkhom dinga Pathen in Eve chu Adam toh umkhom dinga asem. Nupa kicheng ho jong hi achengkhom ding, ahingkhom ding, alhakhom dinga Pathen janggot ahi. Ahin ileiset hinkho mandan ivel tunia sopi Jangjon hin, sopi Mary hin, mun chom chom a, gam chom chom a hung posting lhon ding. Akimuto tah lhon ding hi, lha 12 sunga hi, anikho kisim le, lha 2 jong hung lhing lou maithei chu. Hiche tobang dinmun na ihung din nauva hi, houbung mite ho, adeh a new generation ho hi, Bible thuhil, Pathen thu hi, ivel vet uva, ikiphudet kit diu hi ngaikhoh mong mong ngai, hung um atai. Hichun Pathen in aumkhom na, eisem nauva hi. Physical tah a tunia hi hahsat tah um theilou. Jan khat kakihoulim uvin, rehearsal jong kanei uvin. Jon hi kadongin, ichan hoiya na posting tam kati le, Guwahati ati. Mary hoiya posting ati le Haflong ahi. Tulai a teacher ho jong chu, mo mai mai a khai le le ti hitalou hi. Teacher hi chu, phat khat a dinga chu NC la chu professor nom tah, thanop um tah, tua dinga hi nom umlou tah hita chu. Ahile, Jon jong chu Guwahati a posting hin April le kache tai, tu lha bou hi, chuti kanei ahi ti chu. Hichea akhoh a chu ipi ham. Paul in lekha athotna, keima tahsa tah a naheng uva hung ing katin, hung mu katin, hung mu hih jongleng, ati chu na. Christa kipana thupha toh kitoh a nachon u le, ati chu. Hichun tuni nikhoa hiche lai Pakai ang le houbung mite anga ikitep nau hi, Pathen mina jangkop ihinauva ikitep nauva athupi ahi chu. Hoilai jong physically in kimuto louvin um jing jongleu hen, lhagao hinkhoa Pathen thua kibulphuna hinkho ipat uva hi, i relationship u hi boipon. Ajeh chu ipi ham itile, Pathen in hiche marriage institution kichen hi Pathen tohgon ahin, aman protect abol ahi. Ahinla mihem chu ama kona jam tenga kipal ahi. God will protect. Hichun Pathen jangkop ihinauva pasal ipat u chu to love, to cherish, and to protect ahi. Inumei ho i role u chu to love, to cherish, and to submit ahi. Hiche teni hi, hiche protect le, hiche submission le, protection le submission hi clash ahi tenga ahile, boi ahile. Hichun, hiche relationship a dinga hin, ipat cheh inei u. Build up ibol uva hiche i mature sah uva, isuhpilhing diu hi, tunia, adia sopi teni dinga challenge ahi. Hiche hi akipatna ahi. Hiche hi nourish ibol uva, tui ichah uva, isuhpilhing uva, isuhnou diu chu nangni dinga mopohna lentah ahi. Hiche na hi, khat joh sangin jong, nangma role nanei jing e. Hichun tunia Pathen in hiche jangkop, Pathen mina jangkop ihinau hi temporary ahipoi. Company tobang, mi khat le mi khat kihoukhom a, business bolkhom tate. Tuni hin company khat sem hite atia, agreement sign abol lhon a, company khat run abol lhon a, khatpa jeh ham a, khatpa a disagreement ding ahung um phat na, back ahi bang ahipoi. Hia chu Bible a jong hi kichen thudol a agreement kiti ho hi umlou ahi. Wow, kitepna ahi le. Ajeh chu hiche temporary ahipoi. Permanent dinga hinkho lhungkei a dinga Pathen in eijangkop u ahi. Hichun Pakai Jesu neocha asei ve. Pakai Jesu adohnauva, pasal hin numei hi anop nop aga lo jeng thei. Jou langin isei tauvin, hilal, Rabbi Hillel chun, bu ahon kah jongle, akhen jeng thei ti chu. Bu hon theilou tampi kium di chu, numei jong. Tu stage uva. Hiche dinmun lah a din na ding a chun kigel le ga um tah ahi ding ahi. Ahinla, hiche chu hilou, hiche Pakai Jesun adonbutna hin, ichan ham a, hiche patriarchal structure jong hi, Jesu hin atah ti jong hi, tu i leiset hinkho khang hung kikhel toh, Pathen thu i hetna u hung khan toh kitoh ahi, hiche langa jong hi, houbung mite ho, insung mite ho, lung le ngaitona hi i peh jep jep diu hi, khohtah in ka gel e. Hichun hiche Pathen thilgon a nupa hinkho i hinauva hi, solidarity, mutuality, chuteng equality kiti hi alou le amelchihna khat a i man diu vin nga jin tin. Hichun, hiche permanent relationship, Pathen in ei janggopna, hiche permanent relationship a i lutnauva hi, phatin nitin a staying in touch i hi diu thil khohtah ahi. Hichun hichea hin ajona lam chu simsuh leu hen. Ajon ji tilouva, koima aji adalou ding kiti chu Pathen toh agot ahipoi, Jesu Christa asei. Hiche kikhenna ding dan ana um chu mihem chonset jeh a dan khat kisem ahin, mihem kivaihomna, kikhosahna a chu dan khat aumlou le, amite chu chavai ding ahina chu dan khat aum in, ahinla hiche chu semtil a Pathen tohgon seidohna le semtil a Pathen tohgon chu hitobang ahipoi ti chu Jesu Christa asei. Hichun Pathen in tunia ei janggopnau hi permanent relationship hi aumkhom dinga eisem u hin, Lhagao in eipuijun tin, Pathen Lhagao Theng kaihoina i hinkho adeh a nupa hinkho hi i sempi lhing diuvin, sopite ni i temuvin, Pathen thu chomcha i sei le i simdoh jouseu Pathen in i boncha diuva phatthei eiboh peh tauhen. Tuhin houbung mite ho i bonchauvin ding utin, program a la le keiman vangboh a kikhopnau kikhen in sem katin, mipi abanban kijot ding tin, bonchauvin ding utin.